Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха хапар. Битеу къралыбызда джыллары джетген джаш адамланы джаз бла къач кёзюуде аскерге алыу болгъаны себебли ол ишле башланнгандыла. Халкъыбызны белгили уланы кёб кере халкъла арасы кёрмючледе къойлары бла алчы орунлагъа ие болгъан Ижауаны Алиса бла тюбешиу болду. Республиканы Сурат галереясында белгили фотохудожник Алабердов Арсенни Минги таугъа аталгъан кёрмючю ётдю. Дунияны биринчилигине аталыб, Уфа шахарда миллет тутушдан баргъан эришиуледе бизни джашла алчы болгъандыла. 80 джыл мындан алгъа Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде эм уллу сермешиуле бири Кавказ ауушлары ючюн болгъанды. Анда джан берген джашланы эсгертмесини къатында джыйылыу болду. Халкечланы Зумрат толуракъ хапар айтады. 80 джыл мындан алгъа Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде эм уллу сермешиулени бири Кавказ ючюн болгъанды. Ол 442 кюнню баргъанды. Бюгюнлюкде Къарачай-Черкес Республиканы Орджоникидзе посёлогунда Кавказ ауушланы къоруулаугъа аталгъан эсгертме ёхтем сюеледи. Бу кюнледе эсгертмени къатында Кавказ ауушланы къоруулай джан бергенлени да эсге тюшюре джыйылыу болду. Анга Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну председателини орунбасары Чекколаны Хызыр да къошулгъанды. Ол республикабызны башчысы Темрезлени Барисбийни джашы Рашидни атындан джыйылгъан миллетге кесини сёзюн айтды. Сотни тысяч сыновей и дочерей Кавказа ушли на фронт, а те, кто остались в тылу, всеми силами помогали защитникам Родины. Участвовали в строительстве оборонительных сооружений. 17 февраля 1943 года 20 советских воинов-альпинистов поднялись на вершину Эльбруса, сбросили флаги фашистской Германии и водрузили флаги Советского Союза. Таким символическим актом был ознаменован героический подвиг Красной Армии по полному освобождению перевалов Кавказа. Фашистле Кавказны алыр ючюн бек талпыгъандыла. Ала къолгъа алыр ючюн бютеу кючлерин, къарыуларын да салгъандыла. Алай а джигит совет аскерчиле Кавказны джаугъа бермегендиле, аны азатлыгъын сакълагъандыла. Джыйылыуну аягъында Кавказ ауушла ючюн джан бергенлени эсге тюшюре шошлукъгъа бёлюндюле. Халкечлени Зумрат, Лепшокъланы Алихан, Бостанланы Али, джангылыкъла. Республикан аралыкъда Сурат галереяны кенг залында Къарачай-Черкесияны белгили суратчысы Алабердов Арсенни кёрмючю болду. Андан бу сюжетге къарагъыз. Бу кёрмючню башхалыгъы неди десегиз, муну Арсен къолу бла салмагъанды. Фотоаппарат бла суратха алып, аланы тап джарашдыргъанды. Кёрмючде Минги тауну 20-дан аслам сураты барды. Табигъатны арасында Кавказ тауладан эки-юч къатха уллу, эки башлы Минги тау мийикге, кёкге джете башы дегенча алайды. Аны кюн чыкъгъан заманда, кюн батхан заманда, ингирде, эртденде, аны кибик башха заманлада юсюне талай тюрлю бояулары бла кийимле кийгенча алай суратха алгъанды Арсен. Кеси Алабердов Арсен айтханча, бу суратланы 20 джылны ичине джыйгъанды. Это многолетний такой проект, который постепенно, постепенно я ждал, пока соберётся, чтоб я был вот как раз удовлетворён материалом, чтоб не просто 25 работ, на которых просто Эльбрус, а именно это были интересные, разнообразные работы, чтобы каждая из них была ещё и самобытна. То есть я старался сделать так, чтобы они не были похожи друг на друга. Арсен гитчеликден огъуна сурат салгъан бла биргелей къолуна фотоаппаратны алып, суратха тюшюрюуню юсю бла кёп кюрешгенди. Бюгюнлюкде аны мингле бла композициялары къурап алгъан суратлары толудула. Аны фахмусу, табигъатны ариулугъун къуру бир суратда кёре билгени бла ма бу кёрмючде огъуна кёрюрге боллукъду. Сёз ючюн, Минги тауну бир кере суратха тюшюрюр ючюн таулагъа чыгъып, кюн джарыкъда, неда ингирде, неда туман басхан заманны сакълап турур ючюн адамлагъа къаллай бир сабырлыкъ, тёзюм керекли болады. Къарагъан адам сейирсинирча, джюреги къууанырча затны эте билген Арсеннге бек уллу багъа береди Россия Федерацияны махтаулу артисти, Къарачай-Черкесияда халкъ артисти Ёртенлени Борис. Мен бюгюн былайда Алабердов Арсенни фотовыставкасына къарап, бек джаратдым, бек сюйюб къарадым. Сау болсун, бизни табигъатны алай ариу кёргюзте билгени ючюн. Мен кесим да аныча айланыргъа, табигъатны кёрюрге сюеме, аныча мен да суратха алыргъа сюеме. Ол кёб джерлеге барыб, кёб джерлени суратын алыб, барындан да бек ма Минги тауну суратын алыб, просто ма адамланы къууандырырча алай этгенди. Сау болсун. Ма былай къарасанг, ол салгъан пейзажла, ол салгъан суратла, таула, ол табигъат бек джюрегинги къууандырырча аллай затлалла. Сау болсун, мен бек ыразыма анга. Дунияны кёб джеринде, тыш къралланы шахарларында, эллеринде къуралгъан кёрмючлеге къошулуб, алчы орунланы алгъанды. Норвегияда, Швецияда, Италияда, Къазахстанда, Эстонияда, къайсы бирин айтхын, дагъыда аны кибик башха джерледе болгъанды. Аны суратлары «Шёлковый путь», «Золото Кагана», «Лёд и пламень» дегенча дагъыда аллай 2000-ден артыкъ суратха тюшюргени барды. Халкъла арасы Фотум Арт бизни къралда эм баш «Золотая черепаха» деген саугъагъа ие болгъанды ол. Биз анга энтда чыгъармачылыкъ ишинде да уллу джетишимле теджейбиз. Чотчаланы Ахмат, Муков Ренат, «Джангылыкъла». Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да джыллары джетген джаш адамланы аскер къуллукъгъа чакъырыу башланнганды. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Бизни къралыбызда эртдеден да джыллары джетген джаш адамланы джаз бла къышда аскер къуллукъгъа чакъырыб, анда Россия Федерацияны джауладан чеклерин сакъларгъа юретедиле. Ары дери да сауутха, сабагъа школлада, абадан класслада окъугъан сабийлени юретиу дерслери да болады. Алгъын джылладача болмай, бусагъатда аскерде джаш адамла бир джыл къуллукъ этиб, хар не затха да юрениб, юйлерине къайтадыла. Аны юсюнден айтады республикада аскер комиссариатны тамадасы Белобородов Сергей. Наши ведь граждане будут призываться в вооружённые силы. Ол айтханнга кёре, берилген борчну артыгъы бла толтургъанбыз. Арт кёзюуде алгъын джылладача аскерге барыргъа излемегенле, отсрочкала алгъанла аз болгъандыла. Барысындан да кёб кеслери ыразылыкълары бла келгенле бардыла. Сёз ючюн, джазгъы кёзюуде 400 джаш адам кетген эди аскер къуллукъгъа. Къачхы кёзюуде да ол сандан аз боллукъ болмаз деб турабыз, дейди ол. Вооружённые силы. Для участия в специальной военной операции ведь призывники привлекаться не будут. Для этого у нас есть военнослужащие по контракту, которые добровольно идут выполнять свой воинский долг. Бусагъатда техниканы ёсгени бла, компьютерле, электрон система бла ишлеген техника кёб болгъаны себебли, джаш адамланы ол ишлеге юретиу эм биринчи орунну алады. Кеслери да 2-3 джыл болмай, бир джыл къуллукъ этиб юйлерине къайтырыкъла. Аскер къуллукъ этген джерлеринден бир джаш адамны да спецоперациягъа къошаргъа эркинлик джокъду. Анда бютеу барысы да урушлагъа къошулгъанла контракт бла къуллукъларын бардырадыла. Военком айтханнга кёре, аскерге чакъырыу ишле башланнганы себебли джаш адамланы хазырлагъанларына кёре, аскер бёлеклеге 16 октябрдан ашырыб башларыкъла. Аскерге ашырыуну юсю бла да атала бла аналаны, джашланы кеслерини да кёб тюрлю соруулары болгъаны себебли, военкоматда 17 октябрдан башлаб «Прямая линия» деб телефон салынныкъды. Анда олтургъан къуллукъчула соруулагъа толу джууаб берликле, дейди военком. Чотчаланы Ахмат, Джанкёзланы Мурат, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе эл мюлкде уруннган адамланы байрам кюнлери болуб озду. Зеленчук районда Къызыл Октябрь элде джашагъан урунууну ветераны, кёб джылланы малчылыкъда алчы болуб ишлеген, талай тюрлю кърал саугъаны иеси Ижауаны Ибрагимни джашы Алиса байрам кюнню къууанч халда ётдюрдю. Андан Чотчаланы Ахматны сюжетине къарагъыз. Къызыл Октябрь элни къойчулукъда ишлеген Ижаланы къарнашлары Хыйса бла Алисаны элде къой эсенг, бютеу республикада, къралыбызда, таб тыш къраллада да биле болурла атларын. Не ючюн десенг, ала кютген горный коррель деген племенной тукъумлу къойла уллула да, акъ джюнлю болгъандыла. Москвада талай кере ВДНХ-ны выставкаларында алтын медаллагъа ие болуб, атларын махтау бла айтдыргъандыла. Ижаланы Алиса къочхарлагъа къарагъанды ол заманда. Кавказский коррель дейим малланы биринчи гитче эки къарнашым бла токълучукъла болуб алыб, биз къурагъанбыз Знамяда. ол сагъатда. Андан ишекле болдула, къозулатдыкъ. Хар 100 къойгъа 98 къозу бердик ишекледен. Атымы джыл-джылдан айтдыргъанлай турдум. Иги да кёре элле, ариу да кёре элле, иги да дей элле. Азнамияда 15 джылны ишледим ана къойлада. Председатель айтады: «Бизге сатлыкъ фильмде къошханла керекли. Алайгъа сен болмасанг, адамгъа ышанмайма», — дейди. Бардым, уллу къарнашларымдан сатлыкъ къочхарланы айырдыкъ. 600 малны айырдыкъ. Ол 600 малгъа къарадым. Мында да 15 джылны ишледим. Пенсиягъа чыкъгъынчыгъа дери. Аш иги бере элле. Аш бергенликге, бир къауумгъа бергенликге, ашдан хайырландыра билмейле. Заманында ашап берип билмейле. Заманында ашын берейик. Заманында бичен, маллагъа кесибиз бичен чалайыкъ. Косачкабыз бар эди. Бичен берейик, силосун салайыкъ заманында. Заманында къарасанг малны, бирча аш берип турсанг, ол не зат аз берсенг да, ол иги болады. А сен уллу болады, джюн береди. Къайдам, беси да уллу болады. Аны, сёзден, джылгъа джетгенле 150, 120, 130 кило тартханла бола элле. Джыл джетселе. Таза кило этлери 50-ге джетгенле бола эди. Абадан бола эдиле. Хар ким келип сейирсинип къарай элле. Бизникилени алмагъан бир джерде джокъ эди. Не Кабарди-Балкария, не Северная Осетия, Грузия, Украина, Алтайский край, бес бары ала элле. Биз да къууана эдик. Ижаланы Алиса бла бирге эл мюлкде кёп джылланы ишлеген джууукълары, тенглери келип, озгъан джылланы эслерине тюшюре хапар айтадыла. Аланы бири Ижаланы Нюрмухаммат кърал инспектор болуп ишлеп тургъанды. Мураховский бар эди, первый секретарь обкома партии. Ол кёп джерге баргъан джерде малчылагъа алай айта эди: «Ижаладан юренигиз мал тутаргъа», — деп. Ма алай эди, келип, быланы къошларында да тургъанды, бу да айтхан болур. Келип кетип тургъанды. Аллахха шукур болсун, саулугъу барды. Ортабызда Ижаланы чынг тамадабыз буду. Барыбыз да мунга келебиз, мунга сорабыз, муну бла оноулашхан этебиз. Барыбыз да тилегибиз олду. Я Аллах, муну 100 джылына къууанч бла джетейик деп, хар не мен намазда айтама, тилейме. Ол джыллада да, бюгюнлюкде да кесини усталыгъы бла ишлеп турады Каппушланы Магомет. Колхоз чачылгъынчы да, элледе да. Энди бу Алиса мал бла, неме бла ишлеп, кюрешип, колхозда бетин чыгъарып, колхоз бла къалмай, областда да, тап крайда да выставкалагъа барсала да, первый местоланы алып тургъанла. Элини атын айтдырып тургъан бир адамды. Бек хоншулукъда да джашайбыз. Бир адамны былай деп урушха этер немеси джокъду. Билгенин айтады, юретеди. Кеси ишлеген бла къалмай, джашлары да биргесине ишлеп тургъанла, бу пенсиягъа чыкъгъанда джашлары ишлеп турдула. Колхоз чачылып, неме этгинчинге дери. Мал бла кюрешип, бусагъатда да мал бла кюрешелле. Кеслери мал къурап, хозяйство туталла. Бу кеси джылы неме болгъанлыкъгъа, чет эллени къоймай, чет эллери бар. Чет эллеге барып, кеси къарап, тюбюнде машинасы, барат, келет. Огород бла кюрешет. Ариу халиси барды, ариу сёлешген болмаса, бир адамгъа былай деп, неме, урушха этерча бир затны айтырыкъ тюлдю. Ариу тиллиди. Закон джорукъну сакълауда кёп джылланы ишлеп, Зеленчук районда да уруннганланы тынчлыкъларын бузгъанла бла кюрешни бардырып тургъан милицияны майору, бусагъатда да ишин къоймай, адамлагъа болушуп тургъан Зеленчук бла Уруб районларында МВД-сыны эмда МОП ветеранларыны советини тамадасы Батчаланы Мухат да Алисаны кеси къыйыны бла джашап, миллетине, атына да махтау келтиргенин айтады. Алиса ма ол ветеранланы ичинде ветеран труда, ёмюрю мал бла ёсген, кёчмекликни да кёрген, аны къыйынлыкъны. Андан келгенде анда да кёп къыйыны кетгенди, джаш болгъанлыкъгъа, сабий болгъанлыкъгъа. Андан келгенде бери мында да айтылып тургъан къойчуланы бири республикада. Ма бюгюнлюкде ёсюп келген тёлюге бек уллу юлгюдю Алиса. Мен аны былай андан-мындан эшитип билмейме. Кеси былай кёп ушакъ этебиз, кёп неме этебиз, не тюрлю джаны бла. Миллетин сюйген, къралын сюйген, ёсюп келген тёлюге юлгю болгъан ма аллай адамды. Аллах ма Алисача къартларыбызны Аллах кёп этсин. Ижаланы Алиса уллу юйдегиде тууп ёсгенча, юй бийчеси Баладжан бла бирге джети сабийни, тёрт джаш бла юч къызны асырап, джашауну тюз джолуна салгъандыла. Атама Аллах саулукъ берсин, кёп джашасын. Хаман да анга къарасакъ, къууанып, биз да къууанч этип, былай къартлыкъгъа дери, энтда бир 100 джылгъа дери джашаса деп, къарап, къууанып турабыз. Сабийле туудукъла анга къарасала, ма бизде бир джаш барды да, хаман алай айтады. Аття десем, тю, машалла демей, ызындан айтмайма. Я Аллах, бир кёп джашагъа эди деп, бары да аллай бир сюеле, туугъан туудукъ да барыбыз да. Бизни барыбызны да ишлерге юретгенди, джерибизни сюерге юретгенди. Элибизни, джамагъатыбызны, атабызны, анабызны сёзлери бла сюебиз. Джашайбыз, барыбыз да элдебиз. Элибизни да сюебиз. Ата сыры балада дегенлей, юйдегиси артыкъ да бек джашла Хасанбий, Баталбий, Ханафи, Муратбий, барысы да бурундан келген джашау джорукъну юзмей, малчылыкъда ишлегендиле. Бюгюнлюкде бирери бирер джерде урунуп, кеслерине джашау къурагъандыла. Алисагъа бюгюнлюкде 93 джыл болса да, ол ишлегенин алкъын къоймагъанды. Ёсюп келген джаш тёлюге юлгю кёргюзтеди. Бир айтырыбыз, Алисаны бютеу юйдегисини саны быйыл 100 болгъанды. Ол сабийлени бек сюеди. Ма энди муратыма джетдим деп къууанады. Биз аны быллай уллу къууанчы бла алгъышлайбыз, саулукъ-эсенлик теджейбиз. Энтда кёп джылланы туулукъларындан къууана джаша дейбиз. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Валих, «Джангылыкъла». Мындан алда Уфа шахарда бардырылгъан дунияны миллет тутушдан биринчилиги ючюн эришиуледе Бостанланы Ринат биринчи орун алып, чемпион атха ие болгъанды. Халкечаланы Зумратны аны юсюнден сюжетине къарагъыз. Къарачай-Черкес Республиканы командасы кючлю болгъанларын энтда да бир кере кёргюздюле. Уфада бардырылгъан дунияны миллет тутушдан биринчилигине аталгъан эришиуледе джети джарышыбыз алчы орунлагъа ие болуп къайтхандыла. Аланы ичинде Бостанланы Расулну джашы Ринат кесини ауурлугъунда чемпион атха ие болгъанды. Ринат сабий заманда биринчи менде кюрешип башлагъан эди, артда башха тренерге да тюшген эди. Сабий замандан да алчы орунлагъа чыгъып, алай результат кёргюзюу белгили эди. Мындан алгъа ма первенство мира барып келдик, Башкириягъа, Уфагъа. Анда первенство мира бел тутушдан на поясах биринчи орунну алып келди. Олимпик школадан дзюдо тутуш бла кюрешген джашчыкъладан джети джашчыкъ мирге отобраться этген элле. И ма мирге барып келдик Башкириягъа, биргелерине мен да бардым. Алтысы алчы орунлагъа чыгъып келгенле. Эки биринчи орун, бири экинчи, и юч да ючюнчю орунла алып, алты джашчыгъыбыз мирде ма ол джетишимлени кёргюзтюп келгендиле. Спортда ма быллай уллу джетишимге джетер ючюн не зат керекди эм биринчи спортчугъа? Биринчи спортчугъа эм бек да, орусча трудолюбие дейле. Эрикмейин кюрешип тургъан. Эрикмейин кюрешип турса, джюреги бла эртте-кеч болса да хорламаллыкъды. Ринат былай керти юсюнде ответственность деген заты барды. Тутхан ишин баджарыргъа бек сюеди. А баджарыргъа сюйсе адам ишин, результаты да боллукъду. Хар бир атагъа, анагъа да уллу насыпды юйдегисинден къууаннган. Ринатны атасы да къууаннганын билдиргени бла бирге, чемпионну тренерлерине да джюрек ыразылыгъын билдирди. Джашчыкъ гитчелигинден огъуна спортха былай тырмашхан сабий эди да, сора кёрейик, бир джюрюсюн, арты не болгъан, бир кёрюрбюз деп, аны ючюн берген эдик спортха. Джюрюй башлады, ол коллективге вливаться этди, иги кюрешди. Тренерлери сау къалсын. Юйлерин, башларын да джарсыта да болурла. Сабийлеге бек кюрешип, сабийле бла иги достиженияла этдиле. Атлары Айбазов Амит, Байчоров Билал, Урусов Азнаур Хамзатович. Бу джетишимлерине Ринатны джууукъ тенг миллетибиз Айхай да, Бостан тукъум да къууанады. Аны сыйын кёлтюре къурманлыкъ этдиле. Бюгюн кюннге Бостанланы тукъумгъа тамадалыкъ этген, уллу иш сынамы болгъан миллетибизни онглу джашларыны бири Бостанланы Хамит хаджи тукъумну атындан анга мындан ары да уллу джетишимле теджеп, саугъа да берди. Бюгюн Бостанланы байрам кюнлери дерча, аллай бир къууанчыбыз барды. Къуру Бостанланы тюл, саулай къарачай миллетини бир талай джылны кюрешип, джигитлик этип, саулай дуниягъа белгили чемпион мира на поясах болгъан ол уллу титулду. Анга алай джетер ючюн тренерлери, детский спортивный школа «Олимпикни» тамадасы Бостанланы Аслан уллу юлюш къошхандыла да, алагъа да саулай Бостанланы тукъумланы атлары бла ыразылыкъ да билдиребиз, бюсюреу да беребиз. Бизни бюгюн къууанчыбызча, башха тукъумлада да чемпионла да бола, илмуда да, окъууда да, намысын да тута, къарачай миллетибиз джашнай барыргъа Аллаху Тагъала барыбызгъа насыб берсин. Бюгюнлюкде Ренатыбыз, бизни джашыбыз, саулай дуниягъа белгили болгъанча, къарачай миллет да джылдан джылгъа баш бола, бир-бирине билек бола. 10 июнда биз къарачай тукъумланы тамадалары джыйылыб, Учкекенде да уллу кенгеш этген эдик. Джашауда бусагъат заманда бир кесек джорукъларыбыз да, намысыбыз да тая баргъан себебли, ол затлагъа да къарайыкъ деб, ма бу да аны бир шартыды. Орамда айланнганча болмай, башха джумуш этмейин, кесини къыйыны бла салыб, миллетини, тукъумуну барын атын айтдыргъаннга машалла дейбиз. Атасына, анасына бюсюреу беребиз. Тёгерегинде джашларына да мындан ары ючюн уллу, былай, къалай айтайым, джашагъан джашауларында орун таба, белгили атлагъан, джюрюген джерлеринде энтда да къууанчлагъа, хорламлагъа тюберге Аллах насыб берсин. Ол тилекни тилейбиз. Бюгюнлюкде Бостанлары спорт джанындан иги юлюш къошадыла. Къуру къарачай миллетге тюл, саулай Россия Федерациягъа. Аслан былайда детский спортивный школа «Олимпикни» директору болуб турады. Аны къарнашы Сослан Челябинскде областный сборный по дзюдо и самбо тренировать этеди. Ол уллу ишди, бек уллу къууанабыз биз тукъумубузда аллай адамларыбыз болгъанына. Спортха биринчи классдан башлагъанма джюрюб. Вообще спортха уллу къарнашым направить этген, Бостанов Ратмир. Ол меннге айтыб, заниматься этиб, ол биринчи башлаб тургъан эди меннге. Кесим биринчи «Олимпикге» джюрюб башлагъан эдим. Но энди первый, экинчи классланы просто былай кесими здоровьеме кёре, аны ючюн этер ючюн джюрюй эдим. Андан сора уже профессионально бир алтынчы, джетинчи классдан башлагъанма. Соревнованиябыз Уфа шахарда ётгенди. Соперниклерибиз энди барысы да кючлю эдиле, барысы да демегенли эдиле. Но Аллахны болушугъу бла хорлагъанбыз. Финалда Россияда чыкъгъан пацан бла чыкъгъан эдим мен. Ол второй болгъан эди, аны ючюн да немного, былай, къоркъгъан зат да болгъан эди, немного стресс зат да болгъан эди. Но энди тренерлерим, затларым да направить этиб, схваткагъа хазыр болуб алай чыкъгъан эдим. Спортчу быллай уллу джетишимлеге джетер ючюн кёб къыйынын салыргъа керекди тутхан ишине. Ренат да эринмей, къаджыкъмай, неда арымай тренерлери айтхан джол бла баргъан спортчу джашларыбызны бириди. Бюгюн Бостанлада уллу къууанч барады. Алгъышла айтыладыла, той-оюн. Белгили джырчы Бостанланы Умарали Ренатны анасына атаб джыр саугъа этди. Аякъ юсюне салгъан анагъа Аллах уллу насыб, къууанч, саулукъ берсин. Джашау джолум ары-бери болса да, сени бла турад, анам, джюрегим. Кюндюз огъай, кече джукъу арамда, сеннге тынчлыкъ, эсенликди тилегим. Тренерлери, джууукъ тенг, бютеу да миллетибиз Ренатдан джангы джетишимле сакълайды. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада озгъан кюнледе джаугъан къар къатыш джангурла хауаны джылыуун тёбен тюшюргендиле. Орта тергеу бла 10-12 градус болгъанды. Кечеле да сууукъ болгъандыла, 4-5 градусха джетедиле. Тау районлада уа андан да сууукъду. Кюндюз 8-9 градус джылылыкъ болса да, кечеси 1-2 градусха дери тюшюп, бузлатырыкъды. Черкесск шахарда бюгюн кюн булутлуду. Кюндюз 9-10 градус болса да, ингиринде джауарыкъды. Кече 3-4 градусха дери тюшерикди. Бу кюнле сууукъ болгъанлыкъгъа, ыйыкъны ахыры джылыды, кюн аязырыкъды. Алай болса да, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.